Bagaimana untuk jadi ibu yang hebat? Yang pertama sekali, kita perlu memperbaiki rumah tangga kita. Pergilah mana-mana rumah tangga pun, kalau seorang isteri bermasalah, tidak mempunyai ilmu madrasah, pasti rumah tangga yang bermasalah itu adalah kerana seorang isteri yang tidak mempersiapkan diri dia untuk menjadi seorang isteri maupun seorang ibu. Yang ni yang pertama. Kenapa kita nak cari ilmu hari ini? Sebab yang pertama, kita nak memperbaiki rumah tangga kita. Sudah pasti ibu-ibu yang menjadi madrasah yang baik, dia sudah pasti memperbaiki diri dia. Dan hari ini kita nak memperbaiki diri kita. Yang kedua, ibu-ibu, kita mesti mengembangkan ilmu kita, pendidikan kita untuk menjadi seorang wanita dan menjadi seorang ibu yang baik. Baik macam mana? Kita tak nak jadi ibu yang baik sekadar mengajar anak ABC, pandai ABC ya. Kita nak menjadi ibu yang menjadi baik penilaian Nabi Muhammad dan juga penilaian Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu yang baik menurut Allah dan menurut Rasulullah adalah yang mempersiapkan diri dia di segi akhirat ini. Ya, kita sibuk mempersiapkan diri anak-anak kita belajar ABC, belajar matematik, belajar bahasa Melayu, tak salah. Itu hanya di segi dunianya. Tetapi ibu yang baik adalah ibu yang akan mempersiapkan diri dia untuk membentuk akhlak anak-anak dia. Maka insya-Allah akhirat milik anaknya, dunia milik anaknya. Ibu-ibu yang sekadar mempersiapkan diri anak-anaknya berjaya di dunia, dia hanya dapat dunia. Bila mati nanti, akhirat bukan miliknya. Ibu-ibu yang dirahmati Allah. Maka ibu-ibu yang dirahmati Allah. Dan yang keempat, kita perlu memperluaskan kesempatan kita dalam mendidik anak-anak. Dalam tempoh PKP ini banyak sangat masa kita dengan anak-anak kita. Bahkan 24 jam ibu-ibu. Kalau sebelum ni kita kata kita tak sempat didik anak-anak kita, kita sibuk bekerja, kita tak ada masa nak mendidik anak-anak kita. Dalam tempoh PKP ini, menurut pendapat Ustazah, adalah peluang untuk kita memperkemaskan madrasah kita. Adalah peluang untuk kita memperkemaskan balik jiwa kita yang longgar, yang rapuh, yang sibuk, yang suka marah, yang cepat penat, cepat marah, cepat sedih, cepat murka dengan anak-anak kita. Inilah masanya untuk kita memperbaiki diri kita. Jadi hari ini 4 perkara yang kita kena perbaiki, iaitu diri kita. Semuanya adalah untuk memperbaiki rumah tangga kita, dan di akhirnya untuk kita melahirkan anak-anak kita yang hebat dan sempurna. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita jadi ibu yang baik, sudah pasti kita akan melahirkan anak-anak yang baik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, bila kita jadi ibu yang baik, sudah pasti kita akan melahirkan anak-anak yang baik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, seorang ibu yang baik yang disebutkan oleh Rasulullah adalah dia membisikkan perkataan-perkataan didikan akhlak dan semangat mendorong anak-anaknya supaya menjadi orang-orang yang baik sejak dalam buayan lagi. Dalam tangan kanan kita menunjuk buayan anak-anak kita, bahkan ibu yang baik, tangan kirinya boleh menggoncang dunia. Hebat tak? Inilah ibu yang baik dan ibu yang hebat. Dia membisikkan perkataan-perkataan untuk mendorong anaknya supaya menjadi orang yang berakhlak mulia, supaya menjadi anak yang hebat sejak dalam kandungan, bahkan sejak di dalam buayan. Ibu-ibu, bila kita sebut tentang kisah-kisah untuk mendidik anak-anak perempuan kita maupun anak lelaki kita jadi orang yang hebat, sudah pasti kita perlu kenal contoh-contoh teladan wanita-wanita hebat yang akan kita teladani. Sudah pasti teladan utama kita adalah Rasulullah. Wanita-wanita hebat yang melahirkan anak-anak yang hebat seperti Asma, seperti Fatimah, seperti siapa lagi? Sufia, seperti Hindun. Mereka-mereka ini adalah wanita Khawlah Al-Azwar. Mereka-mereka ini adalah wanita-wanita yang tersuhur, yang menjadi contoh yang paling baik untuk kita. Kita akan tengok mereka-mereka ini bagaimana mereka mendidik anak-anak mereka
Sehingga lahirlah Ali bin Abi Talib. Tengok ibu-ibu yang dirahmati Allah. Ali bin Abi Talib bukan sahaja beriman kepada Nabi ketika berumur 10 tahun. Bayangkan, ya, anak kita nak diajarkan beriman. Kita ni iman fitrah, ya, tetapi Ali bin Abi Talib mula beriman kepada Nabi, bersyahadah kepada Nabi ketika berumur 10 tahun. Masya Allah. Pada saya, ia satu umur yang sangat luar biasa. Anak-anak kita hari ini umur 10 tahun. Bukan saja nak kita suruh menyebut kalimah syahadah, ya, bangun baca doa pun Masya Allah, berkali-kali kita nak ingatkan mereka. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalaulah kita lalai dalam mendidik anak-anak kita, meneladani akhlak Rasulullah sejak daripada kecil. Ada pepatah yang mengatakan bahawa man liya bitarbiyatil banat, sesiapa ibu-ibu yang lalai dalam mendidik anak-anak perempuannya, ya, sesiapa ibu-ibu yang lalai dalam mendidik anak-anak perempuannya. Jangan lalai ibu-ibu dalam mendidik anak-anak perempuan kita dalam zaman yang begitu mencabar ini. Ya, kita sudah sampai kepada zaman yang fitnah. Ya, tengoklah ujian kita lalui hari ini, ujian coronavirus yang mengatakan bahawa janji Nabi yang mengatakan bahawa dalam satu zaman yang diberikan ujian musibah-musibah, iaitu ujian kehidupan dan ujian ketika mati belum lagi kita hadapi. Ibu-ibu, anak-anak perempuan yang kita lalaikan didikan mereka, ya, disebutkan dalam pepatah Arab, fi syarqi, di barat sana, ya, illah, akan datang penyakit. Illah ni adalah penyakit, zalikal ikhfaf, yang akan menyerang mereka. Anak-anak perempuan ini ada satu ujian sangat besar hari ini. Kalaulah kita lalai dalam mendidik mereka untuk memperkenalkan kepada mereka siapa Nabi, akhlak apa yang Nabi anjurkan, perkataan apa yang Nabi suruh anak-anak kita selalu sebutkan, percakapan yang bagaimana Nabi anjurkan anak-anak kita berkata-kata sebagai seorang anak perempuan, jalan yang bagaimana yang sebagai anak perempuan kita perlu ikut, ada. Semuanya perlu kita ajarkan kepada mereka. Tetapi ingat, kitalah madrasah mereka, ya, kitalah madrasah mereka, iaitu kitalah contoh mereka untuk kita ukir anak-anak perempuan kita ini menjadi siapa mereka di masa depan mereka. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita tengok, ya, kisah-kisah insan-insan hebat yang bernama Ali bin Abi Talib, mak mertua saya. Kalau kita tengok kisah-kisah Ali bin Abi Talib, ya, siapa ibu dia adalah Asma. Kalau kita tengok orang lain yang disebutkan sebagai Abdullah bin Zubair, ya, siapa ibunya? Ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Abdullah bin Zubair ini adalah ibu dia bernama Asma. Mereka ini adalah wanita-wanita yang hebat. Kalau kita tengok anak menjadi orang hebat, pasti orang akan tanya, siapa mak dia? Didikan apalah yang dididik dia? Maka ibu-ibu dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka saya sebutkan di sini adalah siri satu pada hari ini ialah kita sebagai ibu mestilah selalu menyebut perkataan-perkataan daripada hadis Nabi, perkataan-perkataan daripada Nabi yang kita selalu sebut pada mereka. Kita kena selalu sebut perkataan-perkataan Al-Quran kepada anak-anak kita. Memang kita marah, ya, bayangkan kita marah, kita tak sebutkan perkataan-perkataan Al-Quran, kita tak sebutkan perkataan-perkataan daripada hadis Nabi, mana nak datangnya akhlak? Sebenarnya akhlak itu daripada diri kita. Jadi kitalah madrasah. Hari ini kita belajar adalah sebelum kita nak didik anak-anak kita menjadi anak-anak wanita-wanita yang hebat. Allah, perlahankan suara Paula. Kalau kita nak didik anak-anak kita jadi wanita-wanita yang hebat, berakhlak mulia, anak lelaki kita juga menjadi pemimpin-pemimpin bagi rumah tangga yang mulia, kitalah menjahit, kitalah kena jadi madrasah yang baik. Jadi insya-Allah pada hari ini Ustazah tidak mahu lama dalam perkongsian siri satu. Perkongsian hari ini adalah satu, kita kena jadi madrasah, ya, madrasah yang kita perlu persiapkan diri kita untuk menjadi ibu yang mempunyai semua gedung ilmu akhlak. Yang pertamanya hari ini ialah, ya,
kita kena selalu sebut pada anak-anak kita, jangan marah. Nabi tak suka kita marah. Ya, kalau kita rasa kita nak marah pada anak-anak, kita kena sebut pada diri kita. Kalau kita marah, ya, anak-anak kita akan tengok dan akan recall ulang selalu. Jadi bila marah, ingat Nabi, berselawat pada Nabi. Tips pertama Ustazah nak kongsikan hari ini ialah kita kena jadi madrasah. Ya, nak jadi madrasah akhlak kepada anak-anak, kita mesti kena membaca. Buku ni kena ada. Kita kena selalu membaca. Dalam tempoh PKP ini, kita kena banyak membaca. Ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kalau ada ibu-ibu kata pada Ustazah, saya suka nak marah dalam tempoh PKP. Mujahid bagi adik. Ya. Jadi ibu-ibu, inilah suasana kita dalam rumah hari ini dalam tempoh PKP. Jadi tak pelik, Ustazah memang bersama anak-anak, bersama ibu mertua Ustazah, bersama suami, bersama keluarga mertua. Ya, sentiasa bersama-sama menghidupkan ilmu dan akhlak dalam rumah. InsyaAllah tidak ada masalah dalam rumah tangga kita. Tapi Ustaz nak sebutkan adalah hari ini kita kena jadi madrasah. InsyaAllah untuk besok kita live bersama-sama. Kita akan pergi hari ini. Ustaz hanya bagi mukadimah. Kenapa kita kena jadi madrasah? Kenapa kita nak didik anak-anak kita jadi akhlak mulia? Kita dulu kena didik diri kita menjadi madrasah. Madrasah ilmu, madrasah sabar, madrasah beriman, madrasah sentiasa berakhlak mulia, madrasah membaca Al-Quran, madrasah berzikir, madrasah sentiasa solat berjamaah, madrasah membaca kitab-kitab Al-Quran, madrasah membaca hadis-hadis Nabi. Inilah madrasah kita. Jadi insyaAllah Ustazah doakan ibu-ibu di luar sana sentiasa memperbaiki diri. Dan inilah masanya yang terbaik untuk kita memperbaiki diri kita. Cukuplah sudah daripada Ustazah. Kita panjangkan ilmu kita pada hari ini.